Mae gennych chi yng Nghymru o'r ail ganrif ar bymtheg hyd at ddiwedd, deudwch, y ddeunawfed ganrif. Mae gennych chi gorff o ganu sydd yn dechrau yn y gogledd yn gyfuniad o ddefnyddio mesurau rhydd a gwae y gynghanedd i mewn iddyn nhw. A mae hwnna, chewch chi hwnna yn un man arall. Yn y byd. Na chywch, i mi fod yn gwybod. Yn y byd. Wel, dyna mae yna obaith i hwn ddatblygu iddo fod e. Fydd isio mynd i mewn i dau twarna, fydd isio mynd i gaffi. Os ydy'r bobl twristiaid yma yng Nghymru yn digon hirben, mi wyla nhw potensial a phosibilrwydd yn hwn de. Tasa yr bobl twristiaid yma yn ddigon hirben, os yna nhw'n gweld, mi fydra ni gael y grŵp yma, grŵp yma cw, grŵp yma na, a maen nhw'n perfformio yn y dafarn neu yn y tŷ, lle mae, neu yn y gwesty. A mi fysa fo yn ychwanegu, hynny ydy, mi fysa fo'n arwain at grwpiau os am ydy byw yn broffesiynol ar y busnes. Dyna sy'n wedi digwydd yn wirion. Mi alla fo ddwad â dipyn bach o fywoliaeth i gefn gwlad. O, dydyn nhw'n meddwl pethau fel yna. Dydyn nhw'n gweld pethau fel yna, er bod ti'n dweud wrthyn nhw de. Dwi'n methu dall pam na fydra nhw weld y peth a rhoi dipyn o arian i mewn o'r Llywodraeth i agor y peth yma allan. Ac fysa hwnna yn sylfaenu. Does a chydig o bethau economaidd sydd yn dŵad i gefn gwlad. Ond mae yna le yma. Rydw i'n neud o'n arbennig efo'r talbot yn Nhregaron, ar Nerchog. Ond mae yna busnes yma yna, bendant. Busnes, bendant. Ysdi, mae isio creu gigs, oes. Mae boes y pop wedi gwneud y peth. Mae Bryn Fôn wedi medru byw fwy neu lai. Ar i bethau dydy. Mae be di enw fo, Guy Thomas. Mae yna grwpiau bach yn awr yng Nghaerdydd ar rwan sydd yn byw ar gigs. Petai rhyw wleidydd a dipyn o weledigaeth gyda fo. Yn enwedig efo'r Gymraeg. Ysdi gweinidog dros faterion Cymraeg. Mi fedra fo fod yn helpu, a ni jyst yn helpu, ond fedra fo sefydlu economi seiliedig ar gerddoriaeth i ymwylwyr. Ni fedra. A'r delyn. A chanau cerdant. Ysdi? Mae wedi cael ei wneud mewn lleol bach, ond oes a ddim trefn, oes a neb sydd yn gweithio i ddatblygu y peth.